Fáilte féadú, cháirde gael. Cluiche olbhúr an sa hamid san Ómaigh mungul sa gcuibh faoin drá seo Páirc Éalaithe Níls insan Ómaigh na cnéalacha go háling an sa beánaín gaifar chuir sin isteach an cuasaí agus pléimiid sin I gceann tamalaí nach cluiche olbhúr os ar góirimach cluiche Leathcheannais Mionúr Peile Uladh Electric Ireland Tír Eoghain an an bhaile in ag Muineachán dimmer Muineachán díreach seachtain ó henan is bua bhacha ar an orlawacha agus Tír Eoghain ar immer siad le caiiciis iad dal díreach tríd go dtí an bouta Leathcheannais agus Ceallaigh le tacht caiigh buaiteoir tacht amach san lá an neomh beag ann breise agus cicinne pínós má háisiad ag tastáileach ag neartará ag an trocha ath anamnathe an tosú in neomh agus tosnóid leis a bhuiirn baile tráchtnúna le rónán ó Donile duine de bert ón agla sig immer tráchtnúna in neomh os a chóirimach duine de bert eile ach ó Irial chiarán an bhuair se Éalaithe ag ibar dó agus Páirc me gireha ó fiontanach ag ibar trí agus ag ibar ceir chiarán Crystal. En lína lechúil an son éadán ó cain an dara duine ó Irial chiarán ag immer taobh le Séamus ó dálaigh agus Cathal ó Ferthalaigh agus Stigeláir Páirc na firimhúirí mar is go nach Séamus ó Muileachréimhe agus fearrán níos múna aon duine eile man son beidir tráchtnúna Pádraig MacDonacha an captéin ag ibre nai. Chun tosaigh an son darán mac an aspig taobh le Peadar ó Cóiltáin an dara duine ó an fiontanach ag immer tráchtnúna agus Tomás ó Mionán taobh le siúd agus is stig an son chun tosaigh Joel McGill Cheara ó nó Longáin agus Peadar mac Airchartaigh ag críochtú amach an 50 den iarn baile agus rána cotíonnta tráchtnúna chomá. Ag taiiste tráchtnúna banistúir faoi stúr banistúir Kevin Nolan le bu úntach an aid or bhachadír seachtain ó hen tá Liam ó Mail Chalan istig sa chúl dó siúd. Díreach taobh muoie tá captéin na fóna crothúir ó Maileagán taobh le Néil Fanthorp agus nara ó Fiannaí tráchtnúna in neomh. Ag ibar a cúig mo chara ó Lainsigh a sesin ag immer taobh le duine de trúr ó chlún Tubridge sin Olivero Ceallaigh agus Tíonán Macochaí taobh le siúd. The Stigeláir Páirc Harry McGuirean agus Séamus ó Ennis ó Downach Main ag ibar in nai. Stígan son chun tosaigh duine de trúr sin ó Clún Tubrid tráchtnúna seán ó bhríon taobh le Adam McCraneir agus Rhino Lainsigh agus istíg chun tosaigh well beag Harry O'Hamel dain séireach ach annach ein séireach Tristan Nugent taobh le siúd agus an son ag bhír cúig críochnú amach na fóna tráchtnúna Seán ó Muil Hertig ó acha an bhfuilinn ag ibar a cúig déag. Beag nach réig le dul an sá tráchtnúna réiteoir réig le dul sin ón ó Murachú ó Armannach beag árán na bhíon a going chumá ag an cúplanúna ó mé dul má go leor. Ní mór an búilte isteach tráchtnúna Reinto Hiróin a Reinto Muineachán ach a lá deas mar seo í réanacht níos fearn a bheith fichant ar seo Beo ar YouTube Spórt agus Ceallaigh eile a feisce chumá canné eile going tráchtnúna ná ag ní dearúd meid an cabán agus dúnaáil ag rocht taobh le seo. Curmí túsa sin gluthe seoir dús agus árán na bhíon a teacht chuin in neomh ó Mally Ellis. Sinné mar se go léir réig le dul há gachta na sáithe tráchtnúna in neomh nadidir cís a tuach a bheith gimmar dó cléadí dhéiste agus ó dhéistí clé dheomid sin amach a gceann second tá gaoch láidir ag séide tráchtnúna ní réise le mar reachtain agus mé mé foriste níos luha tráchtnúna in neomh. Tá sé
Séide, tá sí a séide, te fíordóing agus trasna na Páirce agus simse féchantar an scáileán trach núna agus ag anpú inis is a ríist. Is dólan go dacó sé níos smú leis an bhir na há gimmert ón clé gotí an yes ach tá sí ag anpú inis is a ríist. Gléirigh le dal níl éon aithre an mainse ach an irid rud aá neamhgannách. I lé na léhananta seo sin mar a há an na lead seo réich an dal na Páirce bhí náirt déanta có rih réh idir móthir bar go deas luach agus had fiochan go má ní réon gortathe beaga réon den agus mar sin hámíd go réig. Ag an levéil seo gan éon áras Tír Eoghain rá an na cutínta ach tá rudaí eisteacha a háirí na gcónaí sa bhiniúir mar a chunig mar díreach seachtain ó hen leis an cábháin in ag an dún rá an na cutínta an lá sin agus an cábháin sé faointeach an cún ar bheith 5 le dul agus chaileidir fearr chuma ach fós bhuaidir an cluiche mar sin ná teagaí éon áit ní réon stop leis an crack agus tas nóméid an cluiche. Díreach an isis le Tír Eoghain na bóchant an léróid den giad óir be siad na gimmert an déh yeistín taobh clé cabhró an ghaich leo má seasa ciad leach agus cheapá me siad a gíar dal cúpla puintach an tosaigh cholóch is gur féidir leo. Róthar an isis sós na Páirce ná sémas ó dálaigh leis sin róthar má se agus é fáca isteach dí ón Longáin agus an ciad puinte fuite an son ag go más ó Mionúr na stórim. Fear rua sé an ciad pointe trach núna in jobh agus éasca go leor a Tír brise trí tá siad a bhad níos mú ná ar an Muineachán gan éon áras a fíocha dorthe ribh chluiche tá siad bra aclaí an dáhéamh tá Tír Eoghain a bhad níos mú agus cabhró sé sin leo dus na kicin amach a ceapá trach núna ní seach an cabhró ón tús a sé bóite go leachcaite ach nadidir me sé fós a bhar mór an son do Muineachán an fear mór sin ná Tristan Nugent an sé slád go dtí seo an séasúir seo agus sé tastáil go mór trach núna in jobh beag. An tastáil a Muineachán trach núna in jobh chun an cléthe seo bhóchan gan éon áras. Idir cóiltáin ar an líróid an giadúir trach núna caite tras na Páirce go siúdí Tír Eoghain na Cristan. Tír Eoghain na Cristan is sé róthar ní mórrán ó sa chóir amach tá fearr breise tá cúpla leas breise is ag Muineachán siar haimpir ar an fethe tá na rianins na súla agus na rianna spalpa tras na Páirce díreach isteach sa scáileán na gcuimhse ar róthar is tá Peadar mar Gachirtí curtha tras na go dtí Tír Eoghain na Cristan drochaíireacht ón cúlaí an son agus an chiad ceann curtha ar dheis agus ar fóraí ag fearr lochmhaigh rúra. sé mór an difríocht mar sin sa le ón Longáin ar seo chur an trasnán bhí brú beag tacht an son ar Chiarán má se ní habar míad an ceann sin ar fórí a chóisiúd agus seansta ón Longáin an dar a faointe a áil chóisiúd trach núna. Dócha go deas éasca ó mála cheapá fearr chur chríochach san dairchiic meach a tachtó líam ó Muil Chalan. Cháilí róid ar a barc mar míid sios cuasaí agus muid réig na dal beag sé deochar ar líam tá Tír Eoghain a dal fearr ar air trach núna ní an zónal a dhéanamh acu agus tá bhar go bhfuil sin cho láidir agus chóáid sin a sé deochar ar Muineachán a chain teanse a buitcónú sin a tachan ceannis tá sé óhrín. Se caiitigh sé óhrín neistigh de cúpla second le sémas ó dála an isis agus Tír Eoghain a teach tá haimpil cúig an son haimpil ar líróid an dahad a cúigach á siad an isis á Omagh. Cín deas isteach chuirtha cho fada an son de cahaló fearchorach. Nes sin isis cho fada le dairn mac an aspa gin chiadúir dairn a bheithir an líróid agus sémas ó dála an isis chuir tras na Páirce ag i siúd cho fada an isis le sémas ó Muil Chraobh. Sémas tevistigh den dahad a cúig faoin scá. Sémas ó dála go ríist. Mór an tevistigh de sémas cá sé dort siar cho fad an isis le Peadar mac Gachirtí ón Longáin. Peadar
Páirc the ríist agus sa ríist go fada le Séamus Ó Dálaigh tá Muineachán idirnah ard farcáil taobhiste tá fear séarnis más fidlu bhóla agus tá sé búiltige an fear sin ná Joel Magillicheara agus tá ní 7 pointe fuite ag Joel Tráchtaire 3 pointe inis ag Tír Eoghain agus gan éon reagra ibre 2-3 agus 4 an scóirchlár níl fiú an 5 númad éime ar an glog agus caiigh Muineachán rud éigen de chrothú cheapá faoin drá seo tá an ghaoch ag Tír Eoghain gan éon áras tá ceann eile caiitigh Tír Eoghain níl a gaiirí ró bhaile is stig lár ach tá sé déanana sóirdeab an son an brúchair an Muineachán chun an líróid a einsú reis tá an líróid fuite ag Harry O'Hamid Harry le count así se chuiristeach go háling an son clasíocht ó seán am muir a hertig agus leis an kitó scó den chiad scó ag fear acha an muilin an chiad scóir do Muineachán do thóg sé sósa leis na bailiciní ón dalamh agus leis an kitó díreach ar an tras ná an scil den chiad scó Rónán donile chiad íireach dó siú chuireh go fada leis an lína leath lína doran olmhúir híróin an son a búilte ige leath cailte ag Séamus Ó Muid chríomh ach bailithe ríist ag siúd tógad den dalamh ríist ní de leat sás do crom agus ní léon gádó tá sé cho fadan is de Joel Magillicheara ruúir tá trúir ó Muineachán haimpelir tá sé ní ag bhailú ríist ní sé gíre dá leis an gitó ag buinte seo chun sé siire agus raimid a ríist Séamus Ó Dálaigh is taobhiste den 15 tá Berta Muineachán haimpelir ní dhéana sé aon difriocht ó siúd fu sé annachad spás stig leáid agus é sin stáite ag fearn agus se an ceú faointe inis de Tír Eoghain agus cáireadh cosantóirí Muineachán iarthá faoin trá sin in sé Jincín Beg Séamus agus thóg sin ceann sin go hálainn ní bheitha ceappa go dúchar sé sin ó fear a háid immar gibir séach den go maithaige ceann mór ard ní le éon aspa fuide ag na kicin amach seo ag an dá chulbáire a ríis buaite ag Muineachán agus Tír Eoghain ní siad sásta agus ábhar an líróid sinna áil os na kicin amach á sé anis ag Harry O'Hamid óháin eile cho fada le Tristan Nugent well troch íirecht an son náidir cadí ar siúd ag ebre ag rád a lora cúlach ní a fear ancha lei sinna bhailú agus tucha Tír Eoghain amachchas óháin eile be siad faoi bhrúman ar féidir é seo a bhfuilú sios á sé sin dentacha buchas mór a díadan dó siúd ní nach cethir taobhiste den leach eile mar sin be sé docrathe is seo a bhógad tapig réon den á lora á fear á lora gan is an fear sin Ibre 3 de Tír Eoghain Joel Magillicheara Joel gnóach go dtí seo Tráchtaire nniu fiochan luas a háige a sé brabat leis an deis agus leis an cléhfuil an ceann sin sáite aige ní ceann chuir ar fórír a go dtí seo tá ceann eile feite ag Joel Magillicheara dochar an náid seo stoppa luas casa agus an kick leis an kitóg díreach an tras ná ag Joel Ríist dí móil chalan déanamh job bóchan na líróide agus é sin chuirthe amach ar an déobh chuir sé amach ó lámh Tír Eoghain is dólam chuig agus Muineachán na seans eile na kicin amach go léir titrim amach as lámh a Tír Eoghain agus isteachtaí lead Muineachán go dtí seo an tá a Muineachán agus iad a ruúin is an táid tastáil leo Tráchtaire inniuh Tír Macochan is a ruúir Bert mór haimpelir ní dhéana sé an bhachas Séamus Ó Inis sin Séamus Ó Inis muilithí sios Bert ó Tír Eoghain be gánaí spásacha ach seansta a Muineachán a go am thógan leis an líróid cúpla passan a chuir le chéile chumá a amach tréin ar inis ó fada le fear Muineachán sin Oliver O'Callaghan íróid áin chuiristeach a gála bhéir bailithe ag Tristan Nugent leis an gitó go ríisteach an uair seo dul a bhadamach ar clé agus ar fórír an chiad ceann chuirthe ar fórír Tráchtaire ag Muineachán Well ceann tappa go bhhair Tír Eoghain nach níor bhúil sé an cos i gceart a sé bailithe faoiar ag Ó Bryn fácha agus an níos ag Harry O'Hamid óháin eile bhfuil íirecht álaigh an son ag Séamus Ó Inis doráach sé ar an trasnáin a bhfad amach ar chlé ach caithfirrád tháin gaoch sin anna láidir Tráchtaire inniuh agus be sé anna dheochar ar Muineachán puinte a aimsú beidir nach chuir an bheith le marachtan tíos agus ha me féchar den na bratacha móthir a bór níl siad a bóga mórrán ach
Mar héann líróid san éir tá bheith sin chun í bhailú de lads Muineachán na éilíoch Tráchtaire go mór a cabhrú le lads híróin. Cumach ádainn san agus chumig tú neart na gaothain san é bailithe ó Colton in is sé róthar díreach tefan módin díon san agus ceannín eile áling feite ag fear fiomtanach. Sin neart pointe agus pointe fuite ó 1 2 3 agus 4 gan is Tráchtaire dá híróin agus iad bhfuil ceang gan is. Tá déanamh ag Muineachán bhí lera cúil loch sa chléthe agus beidir gur béis sin an rud atá teastáil muthe Tráchtaire. Níl fantóir an son bheith caiilteach Daí go máil is se leis an captéin agus pás leis an doran áling an son ó captéin Muineachán na Tráchtaire Rhino Lynch chuir trastal Páirc aige dain séireach go leoireach Denta go maithaigh de lads óga Alavéir ó Ceallaigh is an líróid ríist Alavéir a gíre rud éigeanta ebrú an fear móristigh ag Ibarnáis Séamus Ennis bailithe siúd agus chuiristeachtaí Harry O'Hamel is sin denta go minic go goodí seo well pás láha áling an son Anna Clisto Seán mór Hertig an teachtasteach tá fear breise tebh stigma háid sé tasála chu ríis an troch pás an dara úr ó Muineachán Tá sé beagnach denta go fá róach níl siad ábata ar chríoch bhí sé an dul cho fada le Adam McTrainer ach troch pás tá sé ag Adam faoiheire agus chun sé siar cho fada le Ennis úr bháin eile. Well Anna Cliste an son tháinig Seán mór Hertig amachchan é bhailiú ach dampig sé secondéirnach chuireach an líróid thar cheann an chosantóire agus beagnach cúil an son na teachta Muineachán begur híróin bheith An chóirmach faoi sinach an clás beidir fálamach go cheapá Alavéir ó Ceallaigh Alavéir le líróid áling trasan na Páirc Tá sé bailithe an uaise ag Seán ó Grint Tá Seán ábhar a dul haimpel ar a air agus tá an kictóga bhfuil an ceann sin a dul ar chléagus ar fóraí tá sin an tríú cheann a ríist an réich sin a churisteach ar chóirsaí dá Muineachán Tráchtaire beardamh dul an posta sin ar dheis mar tá an réich dul a trasna na postaí Héasar an déobh eile agus ina ró chomh mar sin be sé. Tá chuir in na pointí sin a aimsú go háirithe ón éileann sin. Tá sin imir caithfeó fearthaile uair amháin eile. Chuir ag siúd trasandí ó Longáin. Longáin na tacht faoi bhrú lá na Páirce. Tíróna rúthúháin eile bhfuil sé ró éascar dul haimpar ar na cosantóirí gdí seo Tráchtaire an leoga sin taisbáinte uair amháin eile 8 go dtí 9 go dtí 2 agus siar ríist. Tá mí degan 10 agus an isise an 10 5 lads Muineachán sásta imirt leis an líróid agus a gcuid ama a thógant agus an scóide ebrú go dtí seo tá siad ebrithe go minic acu droch freab an son ó Joel Tá sé lorgan tríú ceann began sean sa teachtaí ó Colton le ceann tá sé ár go leor ach níl sé crainn go leor agus níl sé fada go leor briste ó láh híróin uair amháin eile agus bailithe ag lead Muineachán uair amháin eile. Tá sé inis ag Harry O'Hamel a tréis róthar a dhéanamh siar na Páirc Tá sé déanamh cosint agus tá sé déanamh an ansaí chomá chuir tras na Páirc go dtí Rhino Lynch go ráis bell go cuaramach an son Oliver a Ceallaigh beagnach gur maríocha istí go leor ach beár bráthróga agus é bailithe aige líródáil an chuiristeach go brin uair amháin eile bhí Bruce a chrim Tristan Nugent agus beag seans ag Muineachán inis an scóir sin a rúbal Tá rud éigean na teastáil muthe Tá rud éigean tiltte chuch ó má cúil beidir faoin rá seo agus cúpla pointe breise Tá trí ceiricheáin bhfuil nó tá trí cheann curtha ar fóraí acu go dtí seo agus tá sé seo ag teastáil go géir cheapá ó Seán ó mar cheartach. Fóga cheann go dtí Séamus tá trochaíoch tóca ag Séamus ribh seo Tá sé breá ábaltíad sa a chur thar an trasná cá sé bheith cuaireamach faoin ghaí tá sé sin feice going inis go minic go dtí seo. Stón gúil sé tep mod an dahad tuchar a dhéanamh amach leis an rion sin ach cabhró sé seo go mór más féidir ó. Tuaite dúbalta a ád. Ríist an ghaoch sin mar a bhí mé rá sciúpéig an ghaoch amach ar clé ar Séamus ach bhí sé dochar an ceann sin. Réitúir muidir síos chóirsaí don bhfuil líróid eile ar an dalamh tá bhfuil nada leis na leads óga há mór haimp an háte nach bhfuil lead óga bailú na líróidí sin an tríúir go raibh líróid fáca muthir de Páirc Tráchtaire an nuamh agus an bhfuilú síos chóirsaí go mór sa chiad leach go háirithe
agus na scór na tastáil ó Hiarón cheapá gur dís lead ó Omagh ach ní sin mar a há kicamach tóga ag Rónán ó Donna cho fada leis an lína le lína há sé buirte ag Tyrone agus tá fear breise chu a chomá a Tráchtaire rúthar ó go háling an son píse skill deas an son leis na baide cíní diantaigh Peadar mac airachtaigh há sé nisig darán mac an aspect darán agus íart ar cón agus é sáte faoiile ag Peadar mac airachtaigh croigh sé an pás go dtí darán mac an aspect sábháil an chiad scá cheapó líam ó mé chalan Craobh cosantóirí Muineachán cortha isteach ag an giad íirecht an son ag Peadar mac airachtaigh. Caithfidh Muineachán an éon áras rád éigean tá dhéanamh an sás a chiad leach leis an aíoch ar teach ar eisiau sá tá siad a gimar go maith tá siad a gimar go maith an ceann caite chun sá Another colour hard and son of the Pedro Coltonish, near count all in the Hushos, Cofadre own, old long going, because Husha showed on Sheriff must fail own a show of value, because Husha Peile, the fair Tavish Tigga, Comama, Husha, Tastot, Husha, Taffy Grunish, Husha Casa on the Morka Casa, against the Morka Kush game of Toka, against some town son, Egg Muineachán, Lesh Hain, the fair Tavish Tig, Coma. Tá dearg an son den Muineachán nó caiise go dtí an dhéanamh go bhuach ceapá mar tá siad faoimhrú maidteach go maith an son an siad ar rúthar tá níl fan tarp a géar a cabhrú leo agus fágan sé go dtí mo chairó lainsigh ó lainsigh taobhiste den dahad a cóig ní réon den na bog a taobhiste chun Ennis Currick ó ceann áling deasí se le Ennis an son Bailithe ag fear Muineachán an fear sin ná Shane O'Brien ó bháin eile Shane O'Brien an gosíis blocáilte síos go háling an son ó lapa mór híró an Séamus O'Dálaigh an son an stóla a tháinig isteach agus beag seansaigh Muineachán é seo thógan tá rud éigent mar bhí mar teastáil bhuatha a rís caiisiad an a bhéach a hachan tá ceann an is curtha ar fóríl ag Séamus a caithfidh fear dánach main seo chuir an trasnán in ní smooth fiúháin níl mór an taobhiste den Moscow Cup má haon si roiíisiil ach leis na cos mór a hágan áid seo ceapá go raibh si fada go leor gan 1 áras Ríist chéad agus fórí an ghaoch sin leads ha mar ráibh Tá sí láidir Tráchtaire Tá sí Craobh feibhne Tá sí do gánaí nápathe ach den chuid is mó Tráchtaire tá sí a taú le Tír Eoghain Ceann mór ard fada tá sé feite ag lámh Muineachán nach ríist é bailithe ag an drá mábhór an lámh ar don giadúir agus Tír Eoghain is ag gíar a cúpla scór eile a áil ribh le hama tá sé i lámh Séamus ó muir chríomh go dtí seo Séamus ciún go leor sa chluithe go dtí seo Tráchtaire Séamus O'Dálaigh cho fada le Pedro Coltán fear nach raibh cho ciún go dtí seo Tráchtaire ó muir chríomh a ríist Ní mór an bhrú ar lead Tír Eoghain agus cén fá go mecht caithfidh Muineachán an brú choráid agus rud éigean de chruthúin sa taobhiste den dahad an sa agus seans an éascail sa de Éadán Ó Cadhain má sé feite go raibh níor duine teachta amach chuige neart spás ag Éadán agus deas éascail leis a gitóg ag fear ar go chiaráin. Ní sin a thólámh Muineachán agus bailithe ag fear Muineachán. Tá siad a déanamh go agus na kicin amach sin. Agus kick sé brontartha tá stóram. Nugent an son. An réiteoir a labhairt le Éalaithe Ceir chomá. Na bhfuil cuat a buíoch an teacht Éalaithe an sa. Ní an tóca. Agus seans again is sin is rud éigean na chruthú. Fágann sé dí Olivéir ó Ceallaigh. Is sé go brint ó brinneíag a cléthe úntacha imar go dtí seo Tráchtaire fágadh sé reistí ó Ceallaigh ó Ceallaigh is gur ruding na chruthú tá ina seán arís ceapá go raibh an ceann seo ar trasnán tá sí faoi heire Séamus bocht trí ceann chur ar fórí leach sin an dara faointe
Eginis, agus tóca má ag forhór na scórna ag bhar mór a forhór na híireachtaí chomá Tráchtaire an ceach fálam ag faoin drá seo inis agus chuthair an Dave Yesh agus Sathairn Trasnán ag siú. Bailithe go háling in san éir an son ag ó Colton, bhfuil seach an dul topic, tá sé dul fada agus bailithe go deas tevistíige go Longáin. Ó Longáin an lorg den éigen chun rotha. Tá sé feitige, tá sé an lorg a ríisteach, níl sé foiite ó Colton uair bháin eile. Chrothid sé an rud a lí ón kick amach háling sin agus é bailithe san éirige. Tá sé ag Peadar inis agus chuann Peadar Trasan na Páirc. McDonagh. Chance koch loblok alta genta go háling an son lapi molbhúd an son Dairo Finé agus é an go maithige fágann sé din captaine Craobh an Mhaile gáin tá Craobh faoi anna chud bhrú chuann sé kick trasan dín Díomhar cethir an son sin Dairo Finé uair bháin eile an go maithig Dairo an son agus bailithe ag na cochaí sé le caiite ag na cochaí a ríist tóca ón talún ag seán am muirí hurtig seán na ceann de staach tá sé go deasta mar siúd é seo bhhaúgus tá sé bailithe Nugent tá Nugent ar ruúthir tá sé dul íse leil drochaíocht an son ar Nugent nadidir é sé gír fear Muineachán na fiúchaach nó chur an trasnánach cabbéis scéil é tá sé bailithe ag Rónán ó Donile agus tá Tyrón inis sé tachan ceann uair bháin eile sin an tríomhhuiireach béidir ar cúl ag Muineachán Tráchtaire ach Nuair hen siad a seach sa bosca í le gaiirí rómháló droch pásna don chuid is mó más pás a bhíon son. Ní ródan sin ag caithfeó fearchealaigh agus fáilcha trasna mhaig tá cúigrann sa ó híró an taobh mud an dachta cúigid anna hásta go am a thógan taobh mud sin. Peadar McDonagh Trasan na Páirc go fada le Macanaspig agus begáin spásaige ar a déhhead an fág ten sé siar go dtí Peadar Macariachtaí inis. Mór an dros ar a fíocha sin nuair hen sé róthir dochart agus aníochar é stop a sémas ó dála gan tá sémas ábal in na puintí an siú ach an marca brúir a si rodéigen de fríláil ó genta go háling son le go mé chríomh a sé seach an téite mísel agus dáran dain séach an son Bhí anna deis an ceann sin a dul faoi bhán an bhaire a Sathairn trasnán Dar an olbhór son ag tiisim begáin in ísir agus dain séir sin ha ceadar isteach sa bhosca cholóch sa há sé kickáilta agus taobh istigh leis an daran bhí idá nó cain is tólam a bhí ann agus sin an dar faointe dó siúd má sé Tráchtaire na tachtún idir cuaig imethe roiada agus thar cheann ceir agus Muineachán na tachtúir a bhaine a caiisiú rud éigen dhéanamh an uair seo ó Hamal ceann deas isteach an Omagh go spás a bhd amach ag Mactrainer is gur rud ag de Ebrú. Tóga siad an ceann deas éasca nuair seo, tóga siad Seán ó Bryn. Tá Seán a gimar go húntaach Tráchtaire na tá ceann chutha ar fórí na ceachtain a fáil meid Muineachán agus an pointe éasca tóga chu. Droch kickamach sin an dair droch kickamach an is seo híró an déach inis dul fada leis an gceann sinach a sé sásta é seo a chamád das Cluiche agus genta go má bhfuil Muineachán tá sé fád mo cob idir faoi bhrú beidir cúla áil agus sinna bhí bhtha sa chiad cúig nó déag an sá in san Ómaigh ach ní éise ag Ebrú Craobh agus iad a tógan na scórna nó is féidir le inis agus a roiig go bhd níos fearló tá dó trí cethir cúig ceann curtha ar fórí de cogdíise agus ní féidir é sin dhéanamh in aigen iarn híróin seo. Inis sé díiricha ar an dáthad is tólam. Well sémas an uair seo a dul han trasnán is tólam. Tá sé feite faoi dhearr well sémas tá sé lorg an posta sin ar dhéis agus tá sé Ebrú a bhd níos fearr amach ó an ceathrú faointe agus an tríú scór feite ag sémas inis Tráchtaire. Full fresh cut nish tá nart breise chun sa déta dís rud éigen de Ebrú go deas éasca ó Colton trasna go fada le Longáin lech caiilte go híireach de sábháil í chiad scoistigh agus an dara hábháin an léach céile ach faoiné an ríis leis an lap a mór an dara bhát a gúir se mar léach an son I mar chosantóir Tráchtaire in jobh sábháil úntaach ó Liam ó Mhail chalanach seansaigh Tyrón an son bhí trúr bert breise cut a tacht tríd an láir agus an tá leo
she the Tráchtaire scored out of the hall in the Vaidi Shea. Tír Eoghain, a Tevan in the Páirc. Ní réon na Laurel Tevistig, tá neart lads a stig acu mas féidir ó ceann a fiúca amach tá sé go hamadan is chuirn hamad tras na Páirc. Is tólan gur ó Leathcheannais go honsá, tá Leathcheannais go ruair, tá spása go Leathcheannais, tá sé chuirn tras aige, tá sensor cú, tá sé cuite faoiare, Adam Mac Training far scail na cuireach, an carú bheltadór a bhar cúl, agus é frite faoiare, aibrithe go háling isteach go Leathcheannais go Déblína, agus faoiare, Adam Mac Training, agus tá Cluiche omláin difriúil a going in is a cháid a Tevistig den nú mod háfuinte ó Uinis agus in is an cúl a tacht agus Tír Eoghain a hoch go dtí héana cúig ar an scóirchlár an sás an Ómaigh Tráchtaire Tír cúl amháin idir na fórne Tír Eoghain in is a tacht cá siad san freagar a chuiristeach bhí sé buaite ag ó caine stigil ar Páirc agus chuirne sé go fada le ó Coltaine ó Coltaine leis an íireacht tá sé seo testáil mutha agus tá sé seo feite ba dead ní mórrán chuirmó ag Páirc Tráchtaire in Neomh agus puinte eile aimsithe ag é siúd Cluiche den chiad sco ag fear feantainach go dtí seo. Big ball, well done here, Ross. Let's go. Mór isteach go dtí inis lábha inis síos go fada le fear Muineachán ó Ceallaigh agus inis mo char ó Leathcheannais agus trasan go dtí ó Hamar a gimmart anna bhá Tráchtaire ó Ceallaigh ríist. As áling isteach agus a ríis an Omagh spás fáca istig dá mo char ó Leathcheannais tá sé ruair a sé deachar é fiúca sós mar níor chóir gomach marcáil a dhéanamh ag ibar a cúig an féidir é sé sinna chríoch nó an trasná ní féidir a chuis amach ó lámh híróin na stólam íireacht áling ó mo char an son de chráig sé istigil ar Páirc chuir sé an pás isteach chuir sé ruair isteach bhadig sé ríiste agus an is seans a ginis puinte eile a aimsiú agus an bhearna a laidú de díreach scóir amháin Tráchtaire tá ní réon clog a going stig tá clog a goibh sin son agus ní réon hútar ní dólam a going Tráchtaire ní bhíon de gnách ag cluiche seo má sé man bhfuil an hútar ann fág for suastí ón ó mar a chup ar a déadlí ar a stigil áir Peile. Inis ríis tá 3 ceann chuir a múige agus 3 ceann chuir a an trasná go dtí seo. Trying is Malish and slow Muineachán agus is Malish and fair tefir den coolie and bratball or the Uladh nella the Hamish agus an cuigu fuinte Kerisco fight to Ege agus my dad tá Cluiche going in is Tráchtaire Rónán ó Donnelly, tá Rónán frí bhrú Tráchtaire ach ní raibh éon brú a tacht an son ar Éadán ó Cain bailithe ag Éadán ceanníos isteach well tá daró fíní in íag annacha demáistíanamh son a chuir sé sin caiilte agus tá Joan McGilly cheara ar roir tá Joan istig ach díreach trast an chúr an son ag Joan hí sé deachar hí sé tréis tar isteach go dtíon cúine beagnach chun an seatin a thógad níor mórrán spásaige agus tá Liam O'Maigh chalan íag neart a stoppa chomá Tráchtaire ach le neart spás agus an méid demáistá genta ag Joel Tráchtaire neomh cheapá gnéanach sé an bhachas an son chur an trasná a chu ríist an tála Muineachán an tá chu trí bhálta sunk feite ibar an naidháin ar ibar an naid eile agus sémas inis a gimmar go húntaach an sála denú gan nuas buachach bhuair sé an kick séir agus sean is ag Muineachán ceann eile go thuach ríist nada cad a bhí tála an son chuir trasan Páirc ag go hamar agus droch íireach beidir gur sé lurach scóir beidir gur sé rud pás a ríist an dar bhát a bhúil sé sin denta pup ach iad á gáir mú ach be siad sásta leis an dulchan ceang beag chuhín ó núláin anna hásta ar an déhlín le cuasaí le déanú nuas mar ní cuaig nó déag bhí mar ceapan so nach chu mórrán seansa chuin slígur áidir immarteach dulchan ceang úntaach denta có agus a ríist kick amach droch kick amach mar há sé acu tachan ceangan is le kick das Christensen ó sémas ó muid críomh a sé bailile ag fear híróin a siad sásta go dám a hógann sé Joel ó bhna eile tá Joel
Anna Vain Shéireach, Svedle, Daro Fini, Job Dassi and Ro. And as Curtin Shire of Father Leodalig, Dalig Tevistik and Data Coig, Lads a Grocher Clay, Agus or Yesh, need she the Tasta Wood, where she trust in the pork, could you Ono Longon a rash, could you Dalig, Agus see it sauce, don't sheet the lava, and Nisha Roar to Tomaso Mean on the Shanira Shodish and Cost Yesha, how she shock and Balu, Macher hitting over Clay, wait, need she, how she ever did, Harm, the Cost being on Tomaso Mean on fire, Kaida Flocher, Agus Point, all in fight, Ege. Shit, Anna Poor the Nero, heavy stick in Tahat, Tráchtaire, and need Muineachán all to more on the end of. Oh, that's the guy. Fair Muineachán, Ceallaigh more over than Ishistach, Dain Shéireach, K-Hastig, oh, Banach go hauling and Sonic Care, Fair Eric and Kirov, Vishishin, Anna Dain Shéireach. Domarode go hide Shishin, in Shakama. The tacht through the Lord, Aescog is Páirc, I get a wat. Now, Limmer, Muineachán, and Ceallaigh Gadisha, Taff and Klein, with Druch, past love, and some like Fad of War, cool, could the number to win, Padder, and Gareth Bate, the chance of Muineachán, Bogus and Klein, you'll have Fado on, Tevistig, Akko, Gert, and as faded away, Fukamach and Urshan, and Shed Gent Kohana, Achos Biolo, Roddy, a free law, couple about them, Maraho Tashbanta. Tráchtaire, tá Inisher Líró, tá session brásás the Roddy free law for Omagh, she current for Father Macharo Lynch, tá Rortin Sagul, Nurmut Falka, then Emerton saw sich hier that with Shin and pass via Taston and here or Nugent, Hosheg Nugent, tá fair, Tevistig, Omagh, you can share Mach, find your Tráchtaire, it's gonna cool fight you, tá, holding here, Sky, go, Bryn, Shin and Caru out the real Shin, Agus Daru out the Gravurda, cool, Agus cool, then here, Sky, Craobh on pass all in the staff. Goody Nugent, Agus Creachtna, Ego Bryn, well, by dad, Homerola, Ton Tactics, and Anna Christian, he fed the Tír Eoghain more on the Yen of Fui, Achanerud, Neil Sweeper, Akko, on Glantor, Marshin. Dinner Rinne, Agus Craigh fan Giad and Bauta, I brought to Coolas, as I should follow him again. The tacticy a guy brew, the Muineachán Tráchtaire in Jove, Inisher Nero, Fantorper Nero, Bavrodo, Scoreda, I'm sure, Rivla Haum, Agus co score in of the Cluiche, Hawk Coop the second fog, Connection, Vacunis for reached. I shall bother her Tevistig, a very more Sean with a hurting, or Sean Tevistig and that, Curtin Shire Trasmach, Father Leo Brinne, Tall Brin, Free Fruit Bert, Nishu Hone Stopper, Shin and Pre-Brother, as I saw it. How on Trasna, Sean Green Hoshe Do, Creature at this Hoshe, Do Yenta and that Shin stop a Tráchtaire, here in a door, fight it again every day, Agus Credit no not credit, only the co-score and so he Glahound, Tornado Shater, Tall by Dad, and Fire on the Muineachán, Stigger Lord Breed, Agus Tuck, Agan and so hard, 80 row. No Tegi in a no Tashborn to see the kids go. Oh lads, my Hamish Inish, Agus gone in now with Sean O'Brien, Agus Tristan Nugent to tap on Muineachán, Tír Eoghain go home to Omagh, she go hauling the lads over shot Eshkent, Agus Muineachán, Agus ni more on Colhuco, L4 Lach and Hero, Deremy Shinliv, Tashborn to see kids go, Os the Tossa Hori in league. Oh, hero and gone in hours. Agus few wants the cool hill a couple pointed tachto Adon or Queen, Agus Seamus or Dalig got not Tegi in a not need a pointed clear. Unter also go in Mach, Shan sound Groisha, Giddy on pressure, Agus kicking a Pinosh, Omagh. By me no rush live, the county of Coig Nomad, not taking in it. Roher Masha, Agus Foka, Ishtach, the owner Longon, Agus, and Kiel Queen to Fitch and son like Tomaso Mionúr the story. Fair roof. All far called Tevistig to Fair Sayer Nishmas Fidlo a Vola, Agus Tasha Boltige, on Fair Shin, not Joel McGillichara, Agus Tony, oh, Gahauling and son, classy of the Shonam with a Hertig, Agus Leshen, Kitto, Sko, then Hied Sko, Egg Fair, Acha, and Willen. Tevistig den Dach de Coig, Top Berto Muineachán Heimpeler in the Inish Fricht or shoot, was a Anachad Spas, Stigger Lord, Agus Leshen Sarge, Fern, Hasha Bra, but the Leshen Dish, Agus Leshen Clay, will encounter Shin Sarge, Eggen, he count her for a Gadisha, Talk fight a Joel McGillick to Nat McGuihan, son, a Ballyheg, O'Colton, and Isha Roher, Deer of Tevin Wood, and D and son, Agus County, Ella, all in fight, Ishna Body Keeny, Gentic, Padder McArachtig, Hasha and Ishik Darrow, Aspect Darrow, Agus here, they're cool, Agus I saw it for yet, a Padder McArachtig,
den dahad an so agus chance an éascin so de Éadán O'Kine má sé fighting go níra. Duine tap amach chuige náirt spás fága sé reistí ó Ceallaigh. Ó Ceallaigh is gé ruding choú tá ina seán ríis ceapá go agin ceann seo ar Trasnán with tá sí faoi heir. Ó genta go háling son le go mé chríomh á sé seo an téite mísel agus dáran dain séach an son. Bhí anna deis amach ag trainer is gé ruding de Ebrú. Tóga siad an ceann das éasca nua seo, tóga siad seo nó stólan go raibh lainse go hansa, tá lainse go ruair, tá spása go lainse, a sé chuir trasnaige, a seansar có, a sé cuite faoiara, ó Colton leis an íireach, tá sé seo testáil butha, agus tá sé seo feite ba dead, ní mór an chuirmó ag Páirc Tráchtaire in Jobh agus punt más ó míon an leis an íireach seo leis an cos dhéise, tá sí seo an bailú, amach ar hipna lábh clé, bhfuil níd sí, tá sí imime díreach, ar an cos bíon son, chiad ó ag Nugent, tá sé ag Nugent tá fear, tebh sí ag chumá má fiúcann sé amachad, feinte trasna, agus bhfuil an cúl feite, tá cúl den chiad scoil! Sígan dahad, chuann sé trasna cho fada le ó Brinne, tá ó Brinn faoi bhrú ag Bert, ní sí chun é stoppa, sin an príomhrad agus é sáte, hát an trasna ag seán ó
I Páirc I Éile régle cahabhisteach arís Nart le dálan sás I chiad trochan númad eile agus gan éon áras ná den I dearú go bhfuil an a dara Leathcheannais siúlar canéad eile an sá Spórt TG Ceallaigh sin dún an áil in aig an Craobh nach Tír Eoghain chóirsaí an sá agus Tír Eoghain an bhfuil bhí siad a gcéar cúil an sá tá sémas ó mun críomh tach an ceangach drochaíocht ar héimis bhí sé tach faoi bhrú ach brúd lethach á ráite ag an réitóir agus lenamíidir ag má seamh ach scór go deasa go a ríist an ghaoch ag séide treasan na Páirc don chuide smó úranta cabhrú le Tír Eoghain úranta cabhrú le Muineachán agus má há sé aithreach an dul a bhábhar Tír Eoghain an sá Gáró sé sin le insan dar le ó cóiltán bhfuil seach an cabhrú leis an gceann sin an ceann sin atáil is tóram dheis agus ar fóríl tá an chiad íar chuirthe ag Peadar fóríl Tráchtaire gáfuointe áling feitiige insan chiad lechach scór náiríad ag teastáil uathe. An faiban na leis ní róidí beidir deisithe ag le hamachó hí neart ní róidí móthaid a Páirc an sá sa chiad lech agus caiisiad bheith cuaireamach faoi sin mar Stóna go memid faoi strain mar caithfidh buaiteoir teachtamach san gluthe Tráchtaire inniuh. Má sé dí an breise agus kicking na pínós má há sé teastáil ach sin an rud dearnachá teastáil ag an slua an sá Tráchtaire. Há sé baide hinnis ag Tír Eoghain a teachan ceang an sáile siríro tá fechalah uair bháin eile. Fágadí mac an aspaig agus chuir trasan Páirc há siad dír taobhiste an dahadannis bhí seans an son ag Ócain ach ní raibh sé sástaí thóg den ag na gaí sin. Ní ród áling ísil chuiristeach an son nach haris ceann droch an son agus an áras tá an Páirc anna hiran Tráchtaire an ruúd agus beag droch frabna droch handpasan a Omagh agus droch handpasan Omagh an son agus há sé feite ag ó fearchaí ag uair bháin eile há sé chun cuasaí an bhuiú síos an is beidir go an ceartaige Ócain le seileh Ócain taobhiste den 65 agus an 45 tá Muineachán don chuide smó bailithe siar tá treoir ar an lech eile mar is gnáth agus gatainna eile taobhféar den líróid an is ní le líróid áling caitisteach an son chomh fada le Joel tá Joel tréis annacha demáiste dhéanamh in san chiad lech sé feite aige agus fein sé ríiste taobh mód an fethe héan sé faoi bhrú ag daró fínathe tá seans an is agus seans ró éascar go cóiltán an chiad íar a chutha fórí ach an dar íireacht agus an tríú fointe ag Peadar Tráchtaire agus pointach an ceangan is a tháinig ar an baile. Well, Liam, well chalan is an sór job is stig sa chúl do Muineachán Tráchtaire inniuh agus dos na kicking amach tá anna chud buaiticós na kicking amach anna chud sábháilta ag éich amach agus déanta go háling an son fear Muineachán Healy Hamil ó scaidh na gaiireach a déanamh sór job an son í tachan ceang na feaga a déanamh sór job an ag na fir an son is stig le Páirc a há sé leachcaite ag fear Muineachán ach ní sé an defriocht na chara ó laimse an son agus an líró tóca ag go míd lethach mar sin beag seans ag Muineachán an cóscóir dhéanamh as an cluiche uair bháin eile tá seán mar a herta go tachan an ceann sin a thógan forhór is na kicking na tóca go dtí seo ag sémas inis ní ceang ó bhad amach á dógan agus siúd agus seans ag seán mar a herta a scóir a rúbalt Tráchtaire. Ceann sin fachtaige díreach taobhiste den posta bhí neart a frachan do mar rud ag gur bhúil sin fosta níl éonra tréis an posta Tráchtaire inniuh ach an ceann sin sáite ag seán ó mar a hertaigh agus job maidéanta raimíd geabhar há sé bailithe ag gibh séad a híróin sin sémas ó dála há sémas an ag pointe a aimsí Tráchtaire an is tá sé bógan na kicking amach chomach chuirh a fada le ó mír chríomh ciún go go dtí seo an fearr mór is stig le Páirc a híróin há sé rótha tá bert mar haipara fain sé song sa drám agus fain sé a kick séir das éasca. Stólam se chuna thógan ón áit sin tá sé tócaige agus chuiristeach go das ísciil chu fada le mac an aspaig in is sé tacha fada leis an 45 agus chorid trasna gurí Peadar mac aireachta ag fear bhór a cúláling insan a chiadrach chun sé an trasan na Páirce chu fada le Peadar ó cóilta ní féidir méidir breise a hart an leid sin Tráchtaire há sé lech caiite ag go fearthaigh a sé bailithe ríist ceann ísir agus ceann dain séireach há sé fachtaigh híróin agus tá cool feite ag Tomás ó Mionúr pass all in
Coristeach ní a bhéan á bharcáin é díreach ar an cardéag agus é sin sáite ag go siú cead faointe idir na fóine agus níos meas ná sin tá an réiteoir ag labhart le Séamus Ennis nadidir cén fáhhaid díreach cárta buí feite ag Ennis an son Muineachán me cad a háda is dóna go nóir an réiteoir go raibh Ilan áirithe aige ní eisina há nach Harry McQuillan leis an Ilan an son agus an cárta buí feite ag idir a hocht do Muineachán. Bhí Muineachán go donna sa chiad chuig nó déag an chiad leach ní si go gine seo bhain son is sa chiad cúpla nómad an dair leach ach an irid an réiteoir a labhart ríis le fear Muineachán. Don go réon cárta feitin son níd fear híróin sínte chomá. Agus an tuisce teachtamach a sé tehan sa anna het Tráchtaire ó héh an chlár scór bhí mé héana cepa go raibh pointe breise faoite Muineachán ní mar ó chinnta cén scór ath goibse an son ar an chlár scór ach díreach mar ólas tá an scór chlár aithrithe an sa a có go hifigiúr agus sin an figúir ath gomsa chomá go bhfuil díreach cúil atartha agus gur dó a héinde grí dó a hocht ath ann fú láthir mar sin díreach trí faointe atra beidir go méid an cehrú faointe atra in is gan secondach an count sin on the hero her fórí throw substitution number 22 Michael Mullen replace number 2 Leathcheannais. Ráit an son ag a déhí nach chomá go bhfuil ahrúchan a bheith ann tá Leathcheannais ag mecht ón Páirc agus is tólan gur míhall ó Muileán na hánaí ag teachtaisteach is sé i bhfuil feitheadó ó airgead chiarán tacha ar an Páirc so fear ó airgead chiarán ag mecht agus fear eile ag teachtisteach feitin is ag fear Muineachán an is Muineachán an ag beag nach gach ar i kick amach a bhóchan agus nadidir conas gur fóidir íocht an áíre sa chluiche seo go dtí seo nach tá sé acu bhfuil bháin eile. Író tras na Páirc an son ó macachaí cho fada le ólainse író an son baile ag fear Muineachán náirt spás ag na tosathóirí don dáir an Tráchtaire beganín spás crotha ag ó Hamel tha sé annachchain séireach go dtí seo Tráchtaire dénta go maithe go Hamel a reis go dtí ólainse agus tólan gur an kick séir fuite ag a ribh sin bhí agus beag seansaigh Muineachán pointe deas a aimimsú Tráchtaire. So ríis mar bhí mar rá díreach trí faointe atarthe tá an chlár scóir i rá an sa dó a héon déag go dtí dó a hocht an rud a go hifigiúil thos ar an scór chlár Tráchtaire. An rud is táchtaí ná an scóir a stig in san fóca an réiteoir nach in Rómid Raig a sé sin fachta go deas éasca stólam tá agus faointe a níis idir na fóine Pointe deas éasca son de fear Muineachán nach Harry O'Hamel a déanamh slád hebh stig an son a sé dochar ned stoppa agus an pointe aimse agus an tríú faointe Tráchtaire feite ag seánna mór hartlaigh. Rónán a Dominic. An dar nach baile ag fear Muineachán an sin tógach an talú nach go dtí cháráte an réiteoir lena míidir raig sin nimar mar se a sé feite Harry McQuillan Harry ath cárta buí chuma gdí se Tráchtaire agus caiidann sé líród an son tá sé feite go idir hocht eile sin Séamus Ómaigh chríomh Séamus ar róthir agus tá sé caiite acu bhfuil sé go thomláin caiite go tá dénta go háling an son ag fear Muineachán bailithe aige go háling is stig Lord Páirc tachan ceangan is tá inis a sé rud éigean de chrothú sé Oliver O'Callaghan gimmer go hóntaach a tréis sin líróid sin a chuid rób agus Tomás macachaí inis chun sé tras na Páirc in Muineachán sásta go am a hógan leis anis. Ní réon stréanthara tá teoir ó híróin chun tosaigh tá gachtain eile taobh an líróid caiisiad an fear mór seo stoppa Séamus inis a sé leastop ag ó cótanach leanann sé ráig son feiteige ach an líró choristeach a íslige droch líróid idir chuige tha sé bad a cópéisce le ó Hamel inis droch íirecht ag ó Hamel bé sé agus tha sé imethe ar fóríd ráite ag an réiteoir ag Harry inse go thomtach an líróid sin a bhailiúach droch íirecht an son aige mar sin ráfaointe a fós idir na fóine. Ní Muineachán a féchan an líróid tá fear breise ann agus go sé chuna seo faoiar níd sé tha sé bailithe ag an bhar seach eile níd sé fuite go feithirigh tá sé fuite ag macachaí bhfuil bháin eile macachaí dénta go maithe go siúd agus ó brin is tachan ceang ó brin íon anachcha demáiste in san chiad lecha tachan ceang dénta go háling ag leads ó go Muineachán a tréis
Well, ní raibh na coitinta iad a chud treis jabúntacha dhéanamh den gluthe seo go háirí le feitheadh númad an os. Tachan ceang sémas inis a bhí lárnach in san tachan ceang sin in san chiad leat brús a grim fuite ag mar craoinear agus seans de fuinte das éasca eile a níos do Muineachán na stónam gur núidjin a thócaigh an ceann sin tá ceann amháin curtha ar fóríige agus tá bhairc sé seo ní bheith ach pointe amháin idir na fórne. Come on, there's loads more in your tank. Ceann das éasca le Tristan ceann curtha ar fórí le cur ceann curtha haran trasnáin ag fear bhaile an lorgan agus a níos baid dad íar a pointe amháin idir na fórne. Ronan O'Donnell. Gear no shot. It's done to come on again. Páirc ag Crystal. And a Christensen, Honig sé gear ho. Cur trasna go dtí me gid awa. It's an ish tír on the sheriff. Hashe the taffy of ad níos mú brú in san daralach and sa. Tá na tosa hóirí a cur an brú orthe ar David in fórc ach me gid awa. Déanamh job ma. Agus fear frontnach a tachan ceang tagan sé faoi bhrú agus genta go háling an son ag Muineachán an darabh bhálta go bhód an níróid stíg lár Páirc Tá dain sé an leis a tachan ceang thó haman stíg agus thó cúl fáinte faoi dhéire ag Healy ó haman fear scarab na gcurch Tá ceann curtha ar fóríige díreach cúpla númad ó hen bhí sé fágur stíg beagach leis chéine ai dadíonn sé jabúntaach an sam agus sáte leis an gitóg isteach ar dheis agus inis den giadúrsach leis se Tá Muineachán chun ceann agus dhá faointe chun ceann chun maith an brúnis ar an irin baile híreó an cadathardóig Tá rud ag na tastáil butha Tá near caite go stíg lár Páirc le cúpla númad caithe siad é seo bhuachan níl sé buirte go den giadú á sé buirte go an dara uair agus sonc feite ag ó Colton by God bhí sé lárnach an annach go dtí seo agus lárnach in san ceann sin chumá baidethe go háling agus go Craobh bhfuair sé sonc sa ceann há sé feiteige uair amháin eile tá sé teibhistigh den 15 Tá an doran curtha leis an níróid agus tá sé teibhistigh den 15 inis tucha míidir nach a ríis Tá scóir tastáil Tá muid críomh á lora chun sé trasantí ó dálaige Tá pointige ribhe seo chun sé go dtí Joel me gir chear Tá Joel ar róthir ach níl sé dar in éáid Tá sé chuideach go dtí an taobhlína agus caiigh tíró an milliú síos agus rud éigen deire chothú ten si isteach lá Tá sé inis go Colton má aonanach an rud a chothú is éisina a bheith ann neart spás fága ar David in Páirc agus na Marcus spás fága siad son ag dtí ó Longáin leis sé ceann sa tá sé tastáil agus tá sé fáilte ag ibre cairde de híreón ón ó Longáin Bhí rud éigen na tastáil tá pointe idir na fórne an sa in Ómaigh agus tá níos mú scóir ná sin ag tastáil ó híreóin Well, bhí mar a caintean son faoi kicking a pinós agus an breise agus gach seans an níos go dúcha sé Muineachán inis há sé tréis gach ile kickach beag nach an bhóch an Tráchtaire na Nuamh ó líróid a tháinig ó lámh híreón an kickach Denta go maithe có tachan ceang inis agus íireach das éascan son ó bhrín mas féidir sé seo haimsús tóna go sé feitiige tá baid deag Seán ó brín héana trí inis fuite ag fear faoin tobrad agus Leach na himar a béidir do Muineachán go dtí seo Tráchtaire Tá athú eile ibre dó inis do Muineachán ag imeacht don bar néad fantáirt ag fágant agus is tólan go Seán Lígan á teachtasteach an son ó dánach main fear eile ó dánach main teachtasteach an Páirc tá mar sin an bheirt ibre dó imethe ón Páirc ceann gear a teacht ar ceann dail sé go leor an son Tá sé feiteigh tíró Tá sé níos an captéin Páirc McDonagh caiigh Páirc rud éigen a ebrú Tráchtaire in Nuamh inis mac an aspa an aspig fág go dtí an daobhlína Tá sé dul reistín leir agus ag dul go fada le ó muir chríomh go dtí ó dála agus a reis ríist an kickisteach a kickála ís le ríist an crab sin an darabhálta gur droch crabach fíoch ar an madrarú an siúnach a teachtasteach Peidir ó Colton chun na cosaige tá glicas aige chumá líróid áil an curtha leis an darn cho fada le ó Cain tras na Páirc agus a go Colton a ríis leis an gitóg leis a dhéis ní gurn séisteach ar an leid sin a chun réach chuisteach ar chun réach ag an ceann sin sciobba agus an chiad ceann Tráchtaire in Nuamh curtha
Léir is fórí le Peile O'Colton ach ní bhaithe mórrán droch rodí ará faoin nead seo tá héana trí fuite ag fear fiontanach hena féin Tráchtaire kick amach Ireland and somehow Sharon Gachtanach Peile faoiar ag Muineachán is tuchan ceann búirte ar an David na go ddrathach tá ráite stóra níl an drám ó Muineachán ró hásta le sin nach réitóir agus an fear an David na bhí dír chun aic leis beásásta leis mar sin lena bhí ré caithal feartha leis caithal taithfaí brú agus uairháin eile tá sé búirte ag Muineachán na Lárna Páirc an Uladh a chur anna bhrú idir an 2-65 Tráchtaire ach Tír Eoghain is a chur brú a chun brú sin go míd leach tá ráite ag an réitóir an dáláh a tachtaisteach Róáir de stódam agus seansa níis do Muineachán há faointe a aimimsú nadidir céthach an ceann seo thógant níl inis chun é thógant tá mar a thuirrta chun tacht trasna an citóg ach trí faointe stóna fuite ag seán dí seo Tráchtaire agus tá bhaich sé seo ceir faointe stóna middle na fórne sé Tá se an titim ní mórrán ann tá fearháin ó Muineachán ann an fearsin na Mac Trainer bhfuil sé Peile ag Mac Trainer níl sé há job áling agus úntaach dentan san ag Páirc McGilliwa Peile ag siú trúr ó Muineachán mór haimpeleireach níl siad chun stoppacha leis tá sé inis ag an captéin McDonagha fága go dtí O'Cain inis aráis agus tá trúrú cearó híró a brúsús na Páirc i chéile tá fear teibhistí chumá mas míno é bhóla ach níl siad ten se go as máil tríd me Crystal dús agus me Crystal tras na Páirc tá sé inis ag mail chríomh tacht tríd an láir tríd an 65 tríd an 10 tríd an 10 sémas ó mail chríomh leis an íireach seo há sé or galóir ní réan stíigh bhfuil well há sé dain séireach ach sciúpan an ghaoir agus an nuair seo dógann sí Harrison tras nána fearchaid drasa le puinte inspiráideach é tastáil go géir bhadig sin níróid i láir go sé Harris na dtí agus puinte chutha áard san éir agus Harrison tras nána Mó mail chalan, sos tí lár Páirce. Nis den gíadú le tamil fada tagan sé ó Gharn hírón agus fein sé fear hírón ó chicamach Beo de Muineachán ní míid muo gan é áras Tráchtaire ha míid hós I go go ála agus há sé níis ag Tír Eoghain tá Tír Eoghain í an líróide ágan den istí fear na hagraise sémas ó dálaigh trasnach ó fada le muir chríomh a sé díorchan í pointe inspiráidecha aimimsú níl sé chan í aimimsú an nuair seo tá fear se go bhar héidir gan iad neartta áil chomá Tráchtaire neomh an féidiris rudéige de ebrú chun sé trasnach ó fada maid críomh uairháin eile tá maid críomh ar an 15 tá bert á lorug taobhstíigh tá sé sásta ágan de Peile díoch taobhstíigh den 10 bhuiil sé tá sé tafaí brúbí 10 chomá bontáiste aige níl sé tastáil agus héanna cethir inis fuite ag Peile agus tá maid a chóscóir uairháin eile an sa insanóí Tráchtaire fear ó Muineachán híos stunbal san fuitige sa cheann sinna ráite ag a péisceadach Ryan ó Leinsigh a híos ar a dalamh ní tá coscartach Caithmí leanúte raig sin réadach an nua agus ríis dar an hírón a feite ag fear Muineachán an fear mór sémas inis a bhí lárnach sa chiad le ciúnathe puinte go dtí seo sa dar leach agus tá Tír Eoghain is sciúban na líróide Stigláir Páirc a sár job dentan san ag sémas ó míl chréomh chun sé go fada ar fear tógach an talamh agus caithigh na chairh an na chóirnach an son mar chuig sé thar an ghóling haimpel ar an bhuinéil agus thóg sé an fear chun talún chomá so beag ar an réitóir a bhéige dhéanamh há sé dentige cháirta buí fuite ag go Leinsigh stig an son há cháirta buí Tráchtaire agus há cháirta buí the lads Muineachán ag go raibh a cuairmach tá an chud am a fága go agus há siad faoi bhrú chomá Jordan na gcéad cheara le seans an sa tá há íireacht chuir a an trasnán ag fear na cadige ceann chur fórí agus é seo tastáil go géir bhtha bhuiil si chun dul ar chlé bhuiil si chun dul ar dheis bhuiil si chun dul ar trasnán tá si imethe thar an trasnán gan éon áras Jordanis ceir faointe aige ag athirú chomá tá an tathirú sin tacht tá ihar is seach ag mecht an bád Number 18 Matthew F. Healy replaces number 7 Cathal Farley and number 19 Jeremy Martin replaces number 13 Joel Kerr. So Joel and he ceir faointe an siú níos go mecht an bád Muineachán
Phase 3 in Atchover Huye. Monaghan substitution, number 23, Mickey Duggan-Burke. Replace number 12, Ryan Ledge. Agus Reno Leinshig imid in Bork, na the Ceallaigh Treis Tráchtaire. Ní hí fracar David in Fox is from Irial. Ag a buinte seo ach tá Reno Leinshig imide ón Páirc do Muineachán agus tá Joel McGilly cheara léach a háí ceir faointe a aimsúd a híró in gnacht ón Páirc. Ahrú bháin eile an son. Fethe trí do Muineachán a Tráchtaire sin Mickey Duggan de Borca i tachan Páirc fear machar a cruúine Tráchtaire. Trúr ahra an is do Muineachán Bert do hírón. Rhaid idir eistí nimmert, Rónán ó Don le ceann mór ád a ríist. Den giadúir sa cléthe tá tírónn í dhá ceann a bhóchant ach díreachgus mé lá sin a sé caiite acu. Sciúpa ón dalamh agus an seans eile ag Muineachán Tráchtaire bhí an táileola ana chuid rud ísa chéad ach an táileola sin ceann sin chomá. An is go séileh tá tíann le cochaí. An sé mar chufáda leis an dada cuaigis agus núidint leis an níró tá sé gé rud éigeanta aibreach ní dhéana sé mar sinna bhí an lábhaistigh ag chosantóid na híróin agus job mór genta aige tachan caiin is. Nó sé a Joel fósaistigh, tá níl Joel ahra is fuin gur an idir mí cheart an son an chlár tras na Páirce gompáir don fisin. Bhí me cappa bhí Joel a gimmert má go dtí seo Tráchtaire ná sé fósa gimmert. Agus ba sé testáil, Muineachán is tachan caiin. Pointe tá rá pointe testáil buthe tachan caiin fearrtha Treis Tráchtaire Bork, Seán Megan ó Tánacht Main, chun sé tras na Páirce droch pass agus é bailthe faoi dhearr i Harry O'Hammond. Harry siar a ríist. Cosa aige, chun sé tras na Páirce beanna chu droch pass, hí tá leisúr bháin eile. A níos mar charó Leinshig, tá sé deochar an leid seo stoppan ar hosín se, bhui sé sin chur a tras ná aige, is tólam go bhfuil sé chuir lé agus fórí. Ahrú bháin eile an sao do Muineachán, mac tréine i bheith héindé do Muineachán ag nacht ón Páirc. A Tráchtaire dó siú tá Harry tréine. Tá mac tréine bháin do bhaca tréine eile. Adam imime ón Páirc, cúil feite ag Adam Tráchtaire a sé sásta a sin nach ceappa go bhfuil beidir cúil eile a tastáil butha faoin drásá. An ghrian is súla an chúl báide, Rónán ó Donnelly, Rónán le ceann fada uair bháin eile tá neart ó híró na frachol. Ceann ó bháin acu a sé tréis sé ád an fearsin le O'Cain. O'Cain chur fada le fear eile ó híró a sé tacht faoi bhrú agus tá sé sciúpa uaig agus go dreacha chomá. Séamus ó muoin chríomh bhí trúr haimpeal ar agus leis breab hí fear Muineachán ann chun é sciúpa uaig go tachan ceann is tónam gur Harry Macatréine tá ann. Harry chun ceann agus fear Muineachán tógach an talún núidint a bhí an stónam agus bag seans ag Muineachán inis rud éigeanta a aibbrú an sa in san Ómaigh há faointe atarthe. Thugla nó mat fáca agus Muineachán a tachan ceann go asmáil ní mór an stréinartha ní leach an há faointe tastáil butha. Tá neartas de fiúnad an móhan is acu chomá tá muoína acu tá bainse láidir acu bhí de rá ag letham agus bed na leadsá ábalta rud éigean de chrothú rud éigean crothatha go minic Tráchtaire na ag na charó Leinshig ach ní léanú crotha aige an nóir sin cárta buí agus an líróid fácin íag an is fáthó ag na charra agus an líróid a dulachan ceann an is chomá. Agus chuige méidir táchtach feite ag tíróin. Joe McGilly cheara tá ceir faointe fuitige go dtí seo Tráchtaire rá faointe ó chic fuitige díreach ó ná géana díreach cúpa númad ó hen agus ceapá go bhfuil gach seansaige an ceann seo a chur an fóríd ar na posta agus dá mar rud é gur chuig ag ceir faointe idir na fórne. Sé fuite aige ba Dags an dála cheann an íag chéile feite ag McGilly cheara sé faointe san omláin ag ibre 30 fear na caidige agus an níis á cúil ceapá tastáil a Muineachán agus pointe chomá, kickamach eile tacht an óir seo ó líon ó bhfuil charanta neart buaite ag tíró na cúpa nuganós agus ceann eile feite acu istigh Lord Borca. I tachan ceann ibre a hochtdéag dóibh sin Matthew O'Dowell ag Omagh fear na hagla sé eile tá gaidí go mar ó Tráchtaire nniu bheith chun an orca coscéimna tóga ag a bhearúna caithi siad dul siar fága siar dí Muineachán caithi siad éigeanta aibbrú bhí inis lárnach in san tacht a raig a dhéon siad in san chiad nach agus be sé tastáil uair bháin eile. Harry O'Hammond is
Harry and Eve cooler I'm shoe the Muineachán Tráchtaire in Uladh. Has Vadamach and cooler all Ceallaigh Omagh Harry Macatrainer in ish. Has Session Curry for Brew. Lads here on the Corbroom might to how lads Muineachán agus Tan Nartamash agenda of Stig Dentist Stig and Lord Páirc. Tráchtaire or hit lads a book of the Leader or near Nella. Gentle's Fawnish Egg Machallet Need. You don't want to make the Qatar Arch and Son. It can tour. Qatar Feka when the market lads Harandina. So the Omamarka Imrori Ag Muineachán Chun Ceallaigh near Evan Súracach and Cool agus no Roddy Bonúsacha Shin Varó Shidhu Iglehe. Chance das Eascom on Shah. Go Colton Muineachán Sure London Storm Hawk and Shin Hogan Shea. Tach and Ceallaigh and Schlier Fad Sauce. Agus Ceann das Easca well. Shin rod down of the Tastol of Muineachán Ceallaigh in Drasha Ceann das Easca da o Longon and Triu Ceann gan ein Ceallaigh curtha 4 read ag an bhar mór gyda Cardiac da Hiroin agus an nish. Corsi Annie Rucker da Muineachán Ceallaigh. Ceann eile caid to push Tig Lord Páirc a reached. Well, nach gach kickemach boortig Muineachán Sakia dahad númadach le den númad an osman fidro éon the woch the Stig I Lord Páirc mac an aspig an ish agus eisian tóga from Talún agus well Roddy ahra go mór an sáil le cúpla númad an os bese Anna Jocker a Muineachán an ish Roddy ag an chrothú hí kick fighter an son Cosa Far Heroin ag chance eile do o Longon Pizza an siú nada bhfuil sé tefn an dahad níb. No long gone. 3 pointe fuite gegad seo gan ein ceann curtha 4 read agus is stolen good ceann eile fuite gegad as éas go tá bai dar an 4 pointe fuite ag fear an chur chríirech no long gone dó fethe in is Tír Eoghain 3 a héindéag do Muineachán há gáchúil a tastáil fear a bhí inspiráideach in san chiad lechan is le seileh dar ó féin é há fálam acu nach bhfuil siad chun na ceann fada a bóchan so caithe siad dul ceár há sé tafaí brú a chá dienta go maith ag a bhearóg fácha in is ag a fear há dír tréisisteach seo míganach ní raibh na bóta sí chuthair i gceart tá sé ní Tism chun talún nach níana sé difríocht tá sé fós acu in is sé gála bhéir ó Ceallaigh tá ala bhéir tríis na máis déanamh sa chluithe seo chomá caithe sé rud éigean de chrothú ten sé reis go dtí ó Hamad in is tríis an líróid a chur Haran dahad a cúig tá cúla tastáil mhutha tá bert lads an búir a tebh stigla cho chomáthir sé chun puinte aimsú a héin tá agus puinte álan an san fleite ón déh eile an cos chuil a Har an stress ná an déh an mód an chos is puinte álan an san fleite ag Harry Macatrainer a díoch tríis teach a Páirc le cúpla númad an os fós chuig puinte tastáil bhún an don in is Long Ceallaigh Lord Machara le léimt áling an son leis an doran ag fachta ag inis tá inis faoi bhrú ach ní siad chuna é stoppa tá sé inis ag de bórca trasantí ó Bryn tá ó Bryn ag de máiste dhéanamh an sosa cluiche tá cúlaige an féidir leis an dara chúil an siú ní féidir chun sé trasn an chúla ach bhí cúigar ó Hiroin ann a frach leis agus iad a tacht amach tóca go tapig acu chomá well bhí an cúil sin a tastáil ach bhí na lads ó Hiroin siar chun é stoppa a ní sé rúthir amháin eile Joel McGilly cheara tá sé faointe ag Joel Tráchtaire in Uladh tá an láb sáte ag duine ag an déileach leanan sé ráig leis chuna sé go dtí ón ó Longáine óan chofada sé go dtí ó mar Craobh agus ceappa amach sémas beá sásta é bhuiú sios an sa idir an 10 agus an 6 díomar de Martin ó Montanach stig chomá idir an 9 dá Hiroin. Tá sé is ag sémas ó mar Craobh fear chaid drasa sásta
an cléthe a bhfuilú síos caithfidh Muineachán tachan ceann agus an bhrú choirthe tá sin is ag muireann trasna chu fada le cótán bhráló cótán pointtime siú ach fágann sé bhfuil sé sin chuirthe ar dhéiseachas ar fóríd tá baid dad troch íirecht an son ach níl mór an chuirmú ag Tír Eoghain Tráchtaire in Jó tá fear breise le Tráchtaire so Tír Eoghain hat más ó míán ó chailin chlochar ina ón bar cúil agus dhá faointe fáite ag Tomás Tráchtaire Sá job denta go siú. Trí Ómaigh breise Gerard Clahastar bhí trí breise Nácha déanamh Muineachán ach cai siad an líróid a bhócha ar dús Tá sé sin denta acha a tachan ceann ha Harry mac go tréanar hat sé job maith dhéanamh a tháinig sé isteach ar bar ar bert ar chróga tachtasteach an son chun an líróid á tensi har an daobhlína agus tá sé fós ag sellh Muineachán an ceann mór áirdisteach tá bert ó Tír Eoghain ann agus badíon an fear mór sémas ó míad chríomh éige das éasca caithfidh Muineachán rud éige Brúchan cúil áid ach ní raidh sé ní raidh lei sin gan éon áras tá sé is go cain tá cain treéis job maith dhéanamh ar a David ina fórc sin sa dair leach sémas ó míad chríomh a chumá bhí sé cún sa chiad leach a sé treéis an job dhéanamh an sa dair leach tá sin is ag Tír Eoghain uair bháin eile ní sé sástan kick a hógant bhfuil Joel ní sé fós míhall an muirí tá sé caiite ag míhall Idir a luúr an Sathairn Dablin an líróid a chamád ach ní sin an rud íonse chu sé bhuaigé agus tá Muineachán ar róthair tá bert ó Tír Eoghain mór haimpel an son ar chaptéin crothóir ó Méileáin ach níl an captéin chun an líróid ágan tefií ar chó tá rud ag an tastáil butha tá mar a hertig an isise tach an ceann Tá sesin faoi brú míad lethach ní bheith géal dontá sin ní dólam ní bheith a mí tach siar mar a hertig sé taobh stig den Dahad. On the here natural for a J. Road substitution 21 Michael Hughes. Number 10 Darren McAnaspey. Iver a dead iver a fé héan McAnaspey ag nacht agus ní háló hé. Fear an chríomh ag teachtasteach. Seansan is go mar hertig tá. An a bhéach an a shró an is Sure sásta é bhacha tá cúig. Fear a bháin istigh do Muineachán. Na cochaoinis. Fós fear a bháin istigh do Muineachán. Má is de géir é seo a ebrú begur ar rud éigent anna chiste a ebrú. Tomás má cochaí. Tomás má cochaí an eiscadí an dahad a cúig agus é Peile Harry mac go tréanar. Just go fada le Hamil. Is féidir an leid seo demáist dhéanamh sé dochar éonar dhéanamh taobh mohann sin bhfuil sé chun dul é hain. Tá sé déanta go minic Tráchtaire a sé chora ísise agus daintíir chu seans chun dar seans bhfuil níd Tá fear híróid sé seachtasteach tá sé nig soncha aimsú chomá agus an tá geall géir an son le Tír Eoghain bhí sé sin anna chain séireach beidir go dóg Harry an kick ceart an son bhí cúla tastáil agus tá cúla tastáil agus teachtasteach bhí inis leis an daran mór sin tá le Tír Eoghain agus cheapá go mbeidh deire inis le aon seans athá ag Muineachán Tráchtaire in Jobh an bheirt híos an tá siad áirithe an captéin agus ní Páirc me gireabhá an son an ifir a trí agus Rónán O'Donnell tá siad níos fear inis beidir go gáil ag an réiteoir númad breise leis dá bháil. Kick séir má sé. Rónán O'Donnell. Tá Muineachán ag brúch an ceann chun brúach ar air, raibh sé fada. Ó, más féidir le Ciarán é seo. Tá sé fuite ag mar Christian. Ceapá bhfuil deis Muineachán in iscríochna cumad ag Tír Eoghain an líróid seo más féidir ó. Páirc McDonagh an is captéin na fórn a níl sesin an líróid chun chur bhuaig. A sin sásta dul siar. Díreach sellh a chamád. Ó dála ganis. Christian faoi bhrúd. Go maithaigh lead Muineachán agus céile an son I leir buíleach mac dar ó leimseach mac dar inis trasan go dtí ó Bryn faoi bhrú maite bhús genta go háling an son ag fearthaí ród más ó míán bhfuil sé genta go níd leach. Níana sé an difriocht péisce lead Muineachán soncha dín talún Tír Eoghain bócach an irin is fear Tráchtaire in Jobh hína seansna ag Muineachán hógadar na cúl
Gan éon áras Tráchtaire chuir ar cúpla iirecht do mú agus sin an difriocht ach Tír Eoghain go háirithe sa chuaighnú na déag déirnach. Anna hástanna kicking amach a bhóchant an de máiste dhéanamh na pointí aimsiú agus na cúil chun má. Inspiráid a tachtó héimis inis Tráchtaire in Jobh dá Muineachán chun má sin seán mar a thuirteag agus Harry ó Hamel fear a hasamach go mór Seán ó Bryn cúil agus 3 fointe fuite ag fear chun tobar ach an áíre a Tír Eoghain a dulchan ceang agus inspiráid a tacht Tráchtaire ó Lord Páirc ó Séamas ó Muir Chraobh ón captéin a gibh a nai agus is stig chun tosig Peadar ó Cóilteáin le héan a cethir más ó Mionúr le héan a dó agus a Joel McGillicharra le 6 fointe 2 fointe dúbalta Tráchtaire agus sin a difriocht idir na fórne Tráchtaire in Jobh. Mar sin Tír Eoghain chun ceang dí bouta canis réamh na héireann sa féil sa bhinóir Electric Ireland a bheith chuing go luach Wómse agus ón iarna lig Tráchtaire in Jobh ón Ómaigh chuide slán agus Beannacht. Sin rúthar má se agus é fága isteach dí óna Longáin agus an 100 pointe fuite an son ag más ó Mionúr na stórim. Fearrúh áil fearcáil taobhiste tá fear séarnis más fidlú é bhóla agus tá sé búilteige an fear sin ná Joel McGillicharra agus tánig go háling an son clasíocht ó seán mar a thuirteag agus leis an kitó scó den chiad scó ag fear acha an muilin taobhiste den dachad a cúig tá bert ó Muineachán haimpir na dhéana sé difriocht ó siúd bú sé annachad spás stig leid agus é sin sáite ag fearna sé brabal leis an deis agus leis an cléhfuil an ceann sin sáite ag ní ceann chur ar fórír a godí seo tá ceann eile feite ag Joel McGillicharra tú neart na gluihan son é bailithe ó Cóilteáin in is sé róthar díreach tefan módin díon son agus ceannín eile áling feite is na baide cíní diantaigh Peadar mac airachtaigh tá sé nisig dearán mac an aspect dearán agus íocht ar cúil agus é sáte faoiheile ag Peadar mac airachtaigh den dahad an sá agus seans an éascin sá de éadán ó Cain má sé feite go bhfuil níoch duine tapta má chuige neart spás a fága sé reistí ó Ceallaigh ó Ceallaigh is gur ruding ar chothú tá ina seán arís ceapá go ag an ceann seo ar an trasnán tá sí faoiheile. Ó, dianta go háling son le go Muir Chraobh á sé seach an téite mísel agus dáran dain séalach an son. Bhí anna deis ag tréinear is gur ruding de Ebrú. Tóga siad an ceann das éas go nuair seo, tóga siad seán ó stólan gur ó Leathcheannais go hánsá, tá Leathcheannais ar ruair, tá spása go Leathcheannais, tá sé chuir trasnaige, tá seansar cúil, tá sé fuite faoiheile, ó Cóilteáin leis an íirecht, tá sé seo testáil mhutha agus tá sé seo feite baidéad ní mór an chuirmú ag Peadar Tráchtaire in Jobh agus punt más ó Mionúr leis an íirecht seo leis an cos dhéise tá sí seo an bailú amach ar héadna lábh clé bhfuil níd sí tá sí a díire ar na costíon son chiad ó ag Nugent tá sé ag Nugent tá fear taobh sí ige chumá má fiúcann sé amach feinte trasna agus go an cúil feite tá cúil den chiad scóil chuann sé trasna cho fada le ó Brinne tá ó Bryn faoi bhrú ag bert ní siad chun é stoppa sin an príomhrad agus é sáte an trasná fé héan sé faoi bhrú ag daró fínethe tá seans an is agus seans ró éasca go Cóilteáin an chiadíar a chur fórí úna tá sé leach caite ag go fathirlaigh a sé badathe ríist ceann ísir agus ceann dain séireach tá sé fachtaigh híreán agus tá cúil feite ag tábhata go bhód an níróid stíigh Lord Páirc tá dain séireán leis a tachan ceann Ó Hamel stíigh agus tá cúil feite faoi dhéanamh den Páirc agus na Marcus spás fága siad son agadí ó Longáin leis sé ceannsá tá sé testáil agus tá sé feite éach dianta go maithá tachan ceann is agus íirecht das éascan son dó bhrín más féad leis sé haimsús tóna go sé feite tá baidéad seán an dahad Séamas ó Muir Chraobh leis an íirecht seo tá sé or golóir ní réanana stíigh bhfuil tá sé dain séireach ach sciúban an ghaoibh agus an nuair seo dógann sí Harris an trasnána tá sé sásta ágan de Peadar díirecht taobh stíigh den dahad bhfuil sé tá sé faoi brúbí dethe chomá bontáiste aige níl sé testáil tá cúla testáil mhutha tá bert lads an búir a taobh stíigh go chomá sé chun puinte aimsiú a héon tá agus puinte áling an feite ón déobh eile